Jih jang găp djuai ania pul lĕ găp khăp iêng găp dŏ đĭ hmư̆ sang đung săp blŭ đêm rah niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp ania pul ah, drei ƀuh hruê anei si ngă. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei ană Đêga čư̆ čhiăng drei, Yuăn klin dôk tŭ juă, Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai, Yuăn klin dôk krư̆ đăl drei đăo kơ Aê Diê. Msĕ snăn. Snăn tơdah drei ngă sang, kơnuk kơna Yuăn klin čăm biêng hĕ pưk sang drei. Msĕ si drei ƀuh ti ƀuôn Čuôr Kăp, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Leh anăn drei ƀuh amai ti ƀuôn Alê B, phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Snăn mă êdeh čuk, čuk hĕ sang gơ̆. Dơ̆ng mơ̆ng aguah truh kơ 12 mông yang hruê dơ̆ng, kăn đuĕ rai. Yang nač, yang ƀai Yuăn klin msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh si ngă, amai anăn pô sang anăn kwưh akâo ƀâo kơ anăn msĕ si anak rông aê khua păn kŏ Y Bham Êñuôl. Hlei pô anăn jing Ksơr Kơk. Snăn, ơ ama Thom, ơ Ksơr Kơk, djŏ êdi klei ih wa Ksơr Kơk ah. Snăn ih dlăng lăng Yuăn dôk tŭ juă kâo anei, Yuăn dôk biêng pưk sang kâo anei, Yuăn dôk čuk pưk sang kâo anei. Ơ ƀuôn sang, ơ yang ƀuôn lŏ kgŭ wĕ drei lŏ ur krao, msĕ thŭn 2001, 2004. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh kơ klei Yuăn klin ktŭ juă. Ngă jhat ƀai plah mă lăn ala djuh drei, mâo mâo lŏ ñu pia mdŏk ôh. Tơdah ih mâo đang phê, Yuăn nao čuk hĕ mnư̆ mnang ih msĕ si ti xã Ea Blang. Nao khăt hĕ anak phê ih msĕ si ti krông Kơnô, nao mă lăn ih. Leh ih mơ̆ ih pô lăn, ih mâo ƀiă đŏ mơ̆. Gơ̆ lač kâo ngă tơ anei, dơ̆ng mơ̆ng aduôn aê kâo, amĭ ama kâo truh 70 thŭn leh. Ih ƀuh yơh. Snăn ih dah êdi yơh, dŏ Yuăn klin tŭ juă. Ya Yuăn klin huĭ găp ania pul ah. Tơdah ling khan, ăt hlăm kngan Yuăn klin mơh. Tòa án ăt hlăm kngan Yuăn klin mơh, thụ lý hồ sơ ăt hlăm Yuăn klin mơh, Êđê ya tơ mâo. Ƀiădah, si ngă drei ƀuh, jih jang klei Yuăn klin tŭ juă, tuh êa axit ti ƀuôn Ea Mtă. Ih ƀuh yơh. Leh anăn čuk sang amai ti ƀuôn Ea Mtă, leh lu anôk mkăn đa drei ƀuh ênguôt snăk yơh. Msĕ si ti čư̆ nĕ, krông Ƀŭk Đắk Lắk ăt msĕ mơh. Snăn hal tui si ngă, ñu pia hậu quả không lường trước được, drei ƀuh yơh. Hruê 11 mlan 6 thŭn 2023, si ngă ñu mtuh, mčah. Leh kgŭ tơ anăn ñu ruai mơ̆, mâo mâo ruai ôh, hlŏng kơ hruê anei, ka ruai mơh. Snăn yơh Yuăn klin dôk răng snăk hruê anei. Ya ngă, snăn kơ jih jang klei ñu răng, ñu thâo, ñu pia lŏ mtuh, ƀiădah ñu ka thâo mông ôh, ka thâo hruê ôh msĕ snăn. Ya ngă kơ klei ñu tŭ juă. Snăn yơh kơ klei ñu tŭ juă anei, snăn diih kâo drei thâo. Si ngă, Yuăn klin Yang Êhô lač leh, jing ƀơgei Yang Êhô. Ti anôk mâo klei tŭ juă, tơ anăn yơh mâo klei mčah, mnah, mblah, mtuh, djiê mnuih. Msĕ snăn, snăn yơh drei ƀuh, hruê anei ƀuh leh. Snăn kơ klei mtuh anei, si ngă, anak Đêga čư̆ čhiăng gửi thông điệp brei thế giới thâo. Snăn yơh, drei ƀuh leh hruê anei, 190 nước ủng hộ Đêga drei jing khua lĭng êngiê jăn. Leh klei anei, drei ƀuh leh jih jang djăp čar lač mâo djŏ pirat ôh. Msĕ si snăn, snăn yơh, si Yuăn klin ñu srăng lŏ blŭ hŏng aduôn aê, msĕ si anăp anei, kơ mô kơđi anei, kơ ƀing pula. Ya ngă, snăn yơh drei dlăng yơh. Snăn yơh drei ƀuh tar ala čar rŏng lăn, drei ka tuôm ƀuh ôh msĕ si kơnuk kơna Yuăn klin dôk bi mdjiê djuê ana Đêga. Mă drei jing mnuih pô lăn mâo mâo lăn ôh. Mă drei jing pô čar mâo mâo čar ôh. Mă drei mnuih pô lăn. Bi mjing hĕ kơ hlŭn. Mă mnuih pô lăn. Mă hĕ lăn gơ̆, suôt đuĕ hĕ gơ̆ ti kăn dih. Ih ƀuh yơh, snăn si ngă, ih dlăng yơh, tơdah ih mdơ̆ng sang si ñu lač. Lăn anei ih mâo dưi mdơ̆ng sang ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh, lăn anei lĕ, lăn Yang Hồ Chí Minh, ñu suaih mblah Prăng, suaih mblah Mi. Ih ƀuh yơh, snăn tơdah djŏ êdi, Yang Hồ Chí Minh ñu suaih mblah Prăng, suaih mblah Mi, ñu nao mă lăn Prăng. Ñu nao mă lăn Mi, djŏ ñu mă lăn hrah kơnah mñê čar Đêga, ti Dak Lak ôh, ka djŏ ôh msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn hruê anei si ngă. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei dôk rŭng răng, dôk ur krao, dôk huĭ hyưt. Snăn kơ klei ur krao anei drei ƀuh leh. Snăn mâo klei mtuh mčah mnah mblah hruê 11 mlan 6 thŭn 2023 ti ala dap ngui čhiăng snăn ti čar Mi. Drei ƀuh si ngă mlan 7. Nao ur, leh mlan 11 lŏ ur dơ̆ng mơh. Snăn ti anăp anei, mlan anei lŏ dơ̆ng prăp pre hŏng klei ur mơh. Kơ yua ngă, Čang ala čar rŏng lŏn, arăng thâo kơ tơlơi Yuăn klin tŭ juă Đêga. Laih čang aduôn ai, msĕ si nao trŭn iĕp ksiêm kơ tơlơi Đêga kwưh kâo. Čang ƀing Yuăn klin kơdŭn đuaĭ mơ̆ng ƀuôn sang Đêga, laih ba wĭt lŏn hrah kơnah mơñai čar Đêga. Msĕ si drơi ƀuh, si ngă, msĕ si drơi ƀuh lŏn añ dăng ti châu Mỹ Latin. Si ngă hrơi anai, anŭn lŏn anŭn jing lŏn añ dăng, hmâo djŏ lŏn Amrik ôh. Ƀiădah, si ngă Amrik mơ̆ng anôk ñu anŭn jing dơ̆ng mơ̆ng châu Âu dih. Dơ̆ng mơ̆ng ñu xuất phát, dơ̆ng mơ̆ng čar Anh. Ñu nao dôk ti anŭn, ƀiădah, snăn ñu bi mpŭ snăk kơ mơnuih bản địa. Snăn, ñu kwang hĕ, čuăl hĕ mơ̆ng anôk pô bản địa. Laih anŭn ih ƀeh kơ anŭn hlơi pô gơ̆, hlơi anŭn gơ̆, hlŏng jao gơ̆ kuan kriê, kiă kriê yơh dliê kmrơ̆ng anŭn. Hlô, kơyâo, akan, ih meh, ih mông, ih man, gơ̆ pô dlăng yơh. Tơdah ih čang mă hlô ñu, ih nao tơ anŭn, ih êmuh pô ñu, pô ñu brơi mă, tơdah ih mă kơyâo, pô ñu brơi mă. Hmâo djŏ tui si ih čang ôh, anŭn ñu pia người bản địa arăng mpŭ snăk. Laih ti anôk, hơdôm gơ̆, laih hơdôm vùng, snăn arăng mơ̆ mâo tơlơi rŭng ôh. Anŭn ñu pia, jih jang tơlơi anŭn, bi mpŭ kơ mơnuih pô lŏn, tơlơi găl kơ mơnuih pô lŏn. Bi Yuăn klin si ngă, đôh dơ̆ng mơ̆ng Hồ Chí Minh, dơ̆ng mơ̆ng yang Hồ Chí Minh dih, dơ̆ng mơ̆ng miền Bắc dih. Hrơi ti Trung phần Cao Nguyên, ñu pia Bắc Dân 54. Hrơi dưm luật ñu. Hrơi mơnah mdjiê, hrơi krư̆ đăl, hrơi čăm biêng drơi. Ih đaŏ Aê Diê mă krư̆ hĕ. Ih ngă hma mă krư̆ hĕ, ih đĭ dêh dâo hlăm lăn klông mă prăk lu snăk. 3 triệu, 7 triệu, 10 triệu ih dêh kông nông, ih dưi jing hlŭn ñu mă. Ih mâo prăk brơi kơ ñu mă, ih mâo hrơi anai ƀơi hrơi mgi, ih mâo hrơi mgi ƀơi hrơi kơdih. Snăn yơh drơi ƀuh sat lĕ ênguôt. Snăn jih jang tơlơi anŭn si ngă, ƀiădah knhal tuč. Snăn yơh, ană kơ Đêga či čang drơi mâo dưi gưt ôh kơ tơlơi Yuăn klin kơtư̆ juă. Tơdah ih huĭ, êlâo êdei ăt ih djiê mơh. Tơdah ih jhŏng, êlâo êdei ăt ih djiê mơh. Snăn tơdah ih huĭ, ih djiê luč ih noh hĭn. Ya ngă mâo mâo pô thâo ôh kơ tơlơi ih djiê. Djiê ư̆, djiê pa, djiê Yuăn ngă ih drao kơ yua ih đaŏ Aê Diê. Snăn ih jhŏng. Ih jhŏng anai yơh, toàn cầu arăng để ý. Laih anŭn arăng srăng mkra, wăt tơdah ih djiê tŭ mơh, ih hdĭp tŭ mơh, drơi ƀuh laih hrơi anai. Jih jang ala čar rŏng lŏn lač kơ yua kơ tơlơi Yuăn klin tŭ juă mâo djŏ pirat ôh. Msĕ si snăn. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn, si ngă. Hrơi anai drơi ƀuh yơh. Yuăn klin ñu rŭng răng snăk. Ñu mâo huĭ ôh lu, ñu huĭ biă. Si ngă kơ tơlơi ñu huĭ, jing ñu pia an ninh Việt Nam rất là tốt đẹp, êm đẹp, êm dịu Yuăn lač. Msĕ si anai dŏ Yamar 140 anai gơ̆. Jăk snăk ih mơ̆. Mâo ƀiădah si ngă. Việt Nam, čar ñu hnŭk, ih nang, ih ngiê. Ƀiădah, jih jang tơlơi anŭn, snăn drơi ƀuh, tơlơi ană Đêga či čang drơi, bẻ gãy an ninh Việt Nam laih. Yua ngă drơi thâo, ih lăng, Prăng hrơi ñu dlăng ală ti Trung phần Cao Nguyên. Ñu mkŏ mjing ling khan FULRO, anŭn jing khan Ai Tiêu, ti ƀuôn Ê Nao. Mi hrơi ăt tơ anŭn mơh. Laih anŭn, yang Hồ Chí Minh, Võ Nguyên Giáp hrơi, ăt blah ti Trung phần Cao Nguyên mơh hlâo, mùng 10 tháng 3 năm 75. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu dưi blah ti ala dap mưč čang, snăn jih jang Bắc Nam ñu msĕ si thất bại jih, ñu thua jih, ñu đầu hàng jih. Ñu thất bại, ñu đầu hàng jih. Snăn yơh, ti ala čar dap mưč čang yuôm snăk. Snăn yơh, hrơi anai, ană kơ Đêga dưi ñu pia bẻ gãy an ninh Việt Nam. Snăn an ninh Việt Nam, hrơi anai, ñu răng snăk. Ñu mâo dưi thâo ôh. Ti tluôn anai, si tơlơi srăng diễn biến, snăn drơi kăp lăng. Yua ya ngă, kơ tơlơi ñu kơtư̆ juă. Ñu mâo tơlơi blŭ Yuăn lač, chỗ nào có bóc lột, chỗ đó có chiến tranh, drơi nên nhớ rằng. Snăn yơh, jih jang hrơi anai, ti ih kâo drơi ƀuh miêt wa khua mduôn drơi mâo mâo tơlơi huĭ ôh. Kơ yua ya ngă, msĕ si kâo lač kơ anai, tơdah ih huĭ ăt ih djiê mơh, tơdah ih jhŏng ăt ih djiê, jăk ih hlŏng jhŏng mtam. Arăng thâo, lĕ arăng srăng mkra, snăn kơ đời con, đời cháu, đời čăt ih dih ñu mâo mâo jing hlŭn ôh. Ih ƀuh yơh, ih dưi wĭt mă. Tơdah ih mâo jhŏng ôh, si ngă, ih arăng mâo thâo ôh kơ tơlơi djiê, ih ƀuh yơh. Laih anŭn snăn yơh, jih tơlơi ñu mnah mdjiê drơi, krư̆ đăl drơi, čăm biêng drơi, ñu plah mă lăn ala djuh drơi. Snăn arăng thâo jih laih, arăng srăng êmuh ñu msĕ si drơi jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar, si Yuăn klin wĭt lač. Ih ƀuh yơh, sa blư̆ ñu lač laih mâo mâo ôh, ñu hngah laih. Ƀiădah lŏ tal dua, msĕ si mlan 4 thŭn 2024, si ñu srăng jing. Ñu dưi hngah anăn snăn mơh, ñu mâo dưi ôh, snăn yơh drơi kăp dlăng. Kơ jih jang tơlơi jhat ƀai kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, kơtư̆ juă Đêga, mnah mdjiê Đêga, krư̆ đăl Đêga, đaŏ Aê Diê, snăn mông ñu jih laih. Snăn ti anăp anai, drơi kăp dlăng, jih jang kơ tơlơi ñu kơtư̆ juă, tơlơi ñu plah mă lăn ala djuh drơi, snăn êlâo, leh anăn êdei, ñu srăng ba wĭt. Tơdah ñu amâo mâo ba wĭt, snăn drơi kăp dlăng, jih jang klei anăn aduôn aê srăng chế tài, êlâo êdei ñu mčah mtuh, kyua ya ngă drơi thâo leh kơ klei mtuh ñu. Snăn hruê anei số ñu pia theo dõi quan tâm đặc biệt, knŭk kna Yuăn klin, msĕ snăn. Snăn tơ anei mông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei.